Awan. Bï kɔc jɔ thïïr rin. Ler Makër Malek. Cï Palek acï bɛ̈ɛ̈i. Malek yïr ë gɔl kan, yïr ë gɔl kan cï gääu arëët. Athïïr rin daai ŋa? Raan Atut. Please, luɔi share. Ye cɔl ŋa wan? Riɛŋ Agany Agut tɔ̈ ku dual. Mawut. Luɔi share, please. Mawut ka le Makër Malek. Mawut ë mɔc Atuɔr. Le Makër Malek, cä liɛr paat. Nyarɔ̈ wan. Oh, acï nɔ̈, juël thɔ̈ɔ̈r. Amuɔi Manir. Ler Makër Malek, raan Mawut acï duɔ̈ɔ̈r nɔ̈. Mawut wiëër arëët. Cie yuiir kënë. What a week. Aler Jɔk ku dual. Please luɔi video share. Alicia David ku dual. Ɣɔc Tuɔɔr Bol ku dual. Bï cɔl Elijah Mapuɔ̈r Deŋ ku dual. Please luɔi video share. Bï kɔc kɔ̈k bï, an ke pɛc bɛ̈n malec. Wïr wan. Bï wan lueel wïr ye dödë an ë pɛc bɛ̈n raan töŋ kënë. Lueel, lɛ baai da ye kɔc ke yuɛ̈r ku ye dödë. Ee yen we baai we jɔ muɔ̈th. Kɔc yuɛ̈r man aa wek kï. Atut. Man ku ake bɔ̈ ke, ake riaar, ake bɔ̈ Madiŋ ë nïn. Go kek aa röt bï kɔɔr nhiaar pol kën Palek. Aiwa. Yït en acath apiɛth acuk bï päth, kek aa kaman alëu bï ke gɔŋ yït. Kë cï rɔt jäl looi kaman ake dhiëëu man. An piɛc bɛ̈n man yït ye dëde. Yït ë 2-0. 2-0. 2-0 ku wadhiɛ ke la tueŋ. Piɛth. Thiëc ke rin, raan aa cɔl Biaar, thiëc raan rin. Biaar ma kudit. Cï Palek bɛ̈ɛ̈i. Palek luɔi ke video share. Akɔ̈i ku dual. Alual Maläŋ Luɛth ku dual. Aler Madiŋ Aliɛɛr ku dual. Luɔi video share, please. Bec. Mɔny Ciëëi kën Biaar ma kudit. Kɔny Aŋu ku dual. Aŋui. Wën Biɔl ku dual. Ye cɔl Gabriel Madiŋ Jɔl ku dual. Wek video share. Bec ke Biaar. Cï Biaar bɛ thɔ̈ɔ̈r. Yïr ë 2-0 in favor of Palek. Daniel Agɔk ku dual. Aröt paat. Ë bɛ ŋan. Ɣɔ̈ŋ nɔ̈. Oh. Adhiɔc. Cï Biaar guai. 3-0. Ë 3-0. Ka muɔi Manir. 3-0. Ë 3-0. Aluel tök da thɔn. Aluel atuɔɔr abï dhil dhuɔ̈n panden. Adek ko. Apiath. Yïr ë 3-0. Këde rac nɔm wɛ̈ɛ̈r ka tut. Apiɛth lɔɔr ke lɛ baai da, ë cï lueel apil ë thiëëk cï rɔ be lieu. Ada. Atɛny pec. Atɛny pec ke lui path, stamp da tɔ̈ thïn. Da. Yen, wɔ puɔl lueel wëë puɔl ke. Aka cie thok be thiëëk. Cie thok be thiëëk, kɔc ë ba lɔ tueŋ. Yen aca piŋ. Cï lueel dhaŋ. Cï raan bï ye pïl kɔ̈u. Ku lec. Jël alec, ku adït. Ku bït. Ë tï yen wɔ gam nɔm dɛ̈t adek anɔŋ kɔc cï röt kɔ̈k ke mukalifin bï ka ke bɛ̈i. Ku we yuk wɔ ku bï ke bï dɔm. Ayen. Ku looi dan abï jäl akën yen can amit, amit dan duɔ̈n wek kɔc mec. Raan adaai kë loi rɔt baai nyin diɛ̈. Ayen wek kɔc daai ca piŋ yen ke wan kënë yen ka käm ë medan yic. Raan dɛ̈ tɔ̈ piny ë tï raan cɔl Makër kɔ̈k yen ke ken tï. Pil le lieu officially, acie thok bï thiëëk. Muɔ̈th Anyuat, muɔ̈th Anyuat ka. Anyuat yïn cï muɔ̈th. Muɔ̈th luel le, wɔ cï dhiëc wɔ bï dhiëc wɔ tɔ̈ tɔ̈ nɛn wä. Ayen, thank you. Jɔl thiëc ke rin, eh? Medan ë lieu officially acie thok ber thiëëk. Ë kë lɔ ke naŋ werek. Lɔ video share, please. Don't forget to follow the page. Aber Mayen Mabor ku Dual. Gudi. Liza Agun Madul ku Dual. Aye ŋak ën anyadi? Hä? Wën Matiɛɛr. Yurë 3-0 we baai. A thiëc kɔc rinda. A wan thiëc kɔc rin. Look video share, please, and follow the page. Aguero, Aguero JB ku Dual. Thɔn dït ë cɔl Gen Madin Kɔriɛm ku Dual ë Nairobi, ka ca bɛ̈n Juba. Thɔn dït ë cɔl Long John, long time, my friend. Yïn cï määr arëët, yïn kën bɛ bɛ̈n page kɔ̈u. Long John. Yïn ca muɔ̈th. Daniel Agɔu, yïn ca muɔ̈th ya, my brother. Wën Matiɛɛr la bɛ̈ɛ̈i, so kɔc anɔŋ luɛɛl atut, yɔŋ en wën Matiɛɛr la bɛ̈ɛ̈i. Jam atɔ̈ maath, wën Matiɛɛr ke ken tï. Gɛrɛŋ Ŋɔɔny Kuur ku Dual. Alir Pac ku Dual. Lir Pac ku Dual ɣɔc Macuɔɔr. Thɔn Nyuɔn Anyaŋ ku Dual. Looi video share, please. Gut Ajär. Gut Ajär acï atuɔɔr bɛ̈ɛ̈i. Col Gäi Mithiaŋ ku Dual. Don't forget to leave your comments. Yurë 3-0 in favor of Palek community. Aa yuiir nɔŋ yic thou, yuiir, yuiir nhial wël kë nɔŋ yic thou. Ɣɔ̈k Yɔm kënë ŋa? Ye cɔl ŋa nhial? Gut Ajär kënë Aɣɔc Yɔm. Gut Ajär kënë Aɣɔc Yɔm. Aɣɔc Yɔm nɔn thar Malaya muɔny Palek. Gut Ajär ë raan atut. Wiɛ̈r wën Makër Malek, what a week, what a week. Gut Ajär kënë Aɣɔc Yɔm. Gut Ajär ke Aɣɔc Yɔm. Ë mony toc ke tɔ̈ ke week. Wek ca muɔ̈ɔ̈th adhia wek kɔc daai mony toc wrestling page. Gut Ajär Aɣɔc Yɔm acï thɔ̈ɔ̈r. Aber. Aber. Gut Ajär Aɣɔc Yɔm bɛ thɔ̈ɔ̈r. Juël thɔ̈ɔ̈r. Aɣɔc Yɔm thɔ̈ɔ̈r. Aɣɔc Yɔm thɔ̈ɔ̈r. A wan nyarɔt. Wan jälë. Athɔ̈ɔ̈r arëët. A jäl anyidi. Athɔ̈ɔ̈r arëët. Bï ye cɔl bï kiɛŋ kɔ̈u ku Dual. Bï kiɛŋ kɔ̈u, yïn ca looi, my brother, yïn ca loor arëët. Anë. Aɣɔc Yɔm, anë Aɣɔc Yɔm. Oh, cï guai. Juël thɔ̈ɔ̈r. 3-1. Aɣɔc Yɔm muɔny Palek guai. Yurë 3-1. Yurë këdït cɔl 3-1, ë jɔl. Jɔl Abɛŋ. Hey, thiëc raan rin, thiëc raan rin. Cɔk ë yuɛ̈r. Ë cɔl ŋa? Maköör ke Jɔl. Maköör ë mɛnh Atut. Raan thiin cï ŋooi batal. Aye jɔt ë jim. Dït cɔl Kur Agöl ku Dual. La tim ku Dual. Ë Jɔl kënë ŋa? Ë cɔl ŋa, ë cɔl ŋa nhial? Maköör ke Jɔl. Köör ke Jɔl, ɣɔŋ nɔ. Köör ke Jɔl, luɔi video share, please. Athär arëët. Ŋɔ̈r Matiɔm Kelei ku Dual, Manchester United. Jɔl ke Maköör. Kɔt. Aka cït kaka anyar. Garaŋ Samuel ku Dual. Dhïn Bul ku Dual. Dï cɔl James Ateny Luala ku Dual. Maleŋ Gunyin ku Dual. Athär arëët. Akɔc. Yïr adhiɛc ke 3-1. Dï cɔl Mayɔm Buteny Maker ku Dual. Mɛnh dhil kɔ̈k aa cɔk. Don't forget to follow Mony Tɔ̈ Wrestling page. Wɔ live të cɔl Karaba, Bor Town, Jonglei State. Malec an, ë cï gääu arëët, yïr ë yɔ̈k ë 1-0. Makur Duɔ̈ɔ̈t ku Dual. Don't forget to follow the page. Yïr ë 3-1 in favor of Palek. Atuɔɔr anɔŋ tök. Athic kɔc rinda. Ha? Malac Akec Makɔr Riääk ku Dual. Maŋar Pac kenë Kon, Maŋar Pac ë muɔny Palek. Kënɔŋ thar Malaya. Kon ë mɛnh Atut kë tɔ̈ la tɛ̈n tï. Athär arëët, na ye clear ke gɛ̈tkë piny tɛ̈n. Athär. Athär. Ruu piny. Kon ë Maŋar acï rum. Nhiɛc. Ram arëët. Thär arëët. Maŋar ke Kon aram arëët. Ye cɔl Bor Amuɔk Movement ku Dual. Ya thär arëët. Maŋar ke Kon. Oh, Kon lo. Maŋar ke Kon lo. An muɔi menir. Cï guai. Cï dhiaat 4-1. Aröt thiëëk Anyidi boy. Röt thiëëk Anyidi boy aloi wonders. Thiëëk atɔ̈ wutic, wun. Dït ë cɔl Ɣɔc Tuɔɔr. Peter Many Ajök ku Dual. Jöŋ Makur Malak ku Dual. Yïr 4-1. Yïr 4-1. Bar, bar, ngari, one. Anyidi. Anyidi. Anyidi bar muɔth, muɔth baida. Ayen wo baai wo ca muɔ̈th. So, röthii ke Bol a röthii Palek. Kënë Atut. Kënë Atut. Aca Atut guai. So, kënë yen ë kaar bï dhiëër wek kɛn. Na piɛth. So, ku yuït ë wan Atut ë kɔc, Atut ë thök. Ca ciën kɔc. Atut a jam wɔ cï cïn kɔc. Kɔc ca tɔ̈. Na piɛth. Kɔr ke yï jɔk wun, yï jɔk atɔ̈. Kën ya tïŋ. Apiɛth, apiɛth. Jɔk Marial yï kɔn athiëŋ. Thank you. Cïn kɔ̈k dɔm röt. Wïïr Atut kënë Palek ë thiëëk officially. Kɔc 4-1. Hello. Hello? Hello. Lɔi de. 4-1. Ma yo, tit ɛn math. Cï rɔt ru. Bar, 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 bar. La rɔt baida. Yï muɔny tan. Abɔ̈ dït ke Biɔŋ. Piath. Dɔc ruk këc Deŋ abɔ̈. Abɔ̈ dït ke Biɔŋ ka la tiak ëmɛn. Wïïr Palek ën atuɔ̈r ë kɔc thiëk thok officially. Abiɔŋ kën, ye kɔ̈k ɣɔ̈k. Kën Abɔ̈ dït. Abɔ̈ dït, ë muɔny Abɔ̈ dït kënë. Gabriel Akim Kudual. Don't forget to follow the page. Kurcol Aliɛr Kudual. Dïn Bul Kudual. Ye cɔl Gen Apɛc Kudual. Ye kɔ̈k we ruk Makër kɔ̈u. Akuɛi yïr ɣen kɔ̈k go. Akuɛi ke kuɔi. Okay, yï ke thiir ënë. Ë muɔny tan wënë. Hä? Thuny Madul muɔny Kuak. Muɔny yï cɔl ŋa? Ajök ke Thuny. Thuny ke ken ë mɛnh Akuɛi. Akuɛi ala tiak ya kënë. Ya, Akuɛi, Akuɛi kënë ŋa? Akuɛi ke kuɔi. Ye Thuny kënë ŋa nhiɛ? Ya Jök, ya Jök. Ajök ke Thuny. Dï cɔl Akuak kënë Koc Arik. Deŋ Daniel Maŋäär Kudual. Jök ke Thuny. Jök ke Thuny. Jök ke Thuny athär, Joseph Mabiöör Nyuɔɔn Kudual. Lana Tem Kudual. Jök ke Thuny. Loi video share bï kɔc kɔ̈k yök, please. Akuak ke Koc. Jök ke Thuny. Cï pat. Jök ke Thuny acï thɔ̈ɔ̈r. Jök ke Thuny pat. Jök ke Thuny pat. Kɔɔr bï tïŋ am. Akɔt. Ku thɛɛr ɣɔn cɔl Deŋ Tueer. Deŋ Tueer. Ɣɔc Mariar ku Dual. Masiro, Ɣɔc Mariar. Athär arëët. Koc Kakuak. Akɔc. Buɔt dït abɔ̈ mäth ëmën. Ye raandu cɔl ŋa? Apar. Nyuɔn ke ŋa? Nyuɔn. Nyuɔn ke Apar. Abuɔt dït ke Biɔŋ. Nyuɔn ë muɔny Biɔŋ kë cie kɔ̈u wël, ku Apar raan Abuɔt dït. Thär arëët. Don't forget to follow the page. Nyuɔn ke Apar. Ayör ayic. Nyuɔn ke Apar. Nyuɔn ke Apar. Nyuɔn ke Apar. Nyuɔn ke Apar. Mïth adɔc arëët. Aduɔ̈r yɔ tïc ɛn nyiɛc rɔt. Abuɔt dït ke Biɔŋ. Dït ë cɔl Dïndït kënë Lual Kuur. Deŋ Abuɔt Luɛth ku Dual. Thär arëët. Acɔk ë däu ënë. Akɔc. Monica, de YG ku Dual. Thiëc kɔn rin ŋada. Akuɛɛk ë kuɔi ka bel atiak. Ye ŋa ke ŋa? Madɔ̈ɔ̈r ë muɔny tɛ̈n. Madɔ̈ɔ̈r. Madɔ̈ɔ̈r, Abol, oh, Abol guai. Mana cäŋ Mawut guai Madɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r Bol Mawut guai. Akën 1 second ca nɔ̈k. Thɔn dït ë cɔl Jacob Col ku Dual. Dït ë cɔl Cuɔɔr Luɛth Cuɔɔr ku Dual. Don't forget to follow the page. Ye muɔny Akuak. Hä? Yïn muɔny Akuak ai. Tit, tin pan col muɔny Akuei. Muɔny Akuak. Ye tit kën ŋa? Thär arëët. Tit, tit ë Macäŋdä. Kɔt. Anyar wan. Tit, tit ke raan kuɔi. Ajɔ thiëëc rinda, thiëëc rin ye cɔl ŋa? Raan kuɔi. Ayɔm ke tit. Ayɔm ë muɔny Koc, yïn ke cäŋ rït ë thith. Aloi kɔc cït käk anɔn nïïm ë kɔc peec riŋ. Thär arëët. Tit ka yɔm. Oh, cï dɔm cök. Cï dɔm cök. Tit aca yɔm guai. 2-0. Akuak anɔŋ rou. Ku Kony Ariik en 0. Aka cït käk anyec cuil yen ke wɔ pei ɣɔn ye wɔ dhuɔ̈k Gabriel Thɔn ku Dual. Akuak anɔŋ rou ku Koc kën nil. 2-0. Athiëc kɔn rinda. Ye ŋa ke ŋa? Ŋɔ̈ɔ̈r ke Lual. Ŋɔ̈ɔ̈r ke Lual. Aŋakuei ku Akuak acie mar. Ka yïk tök. Ke bï jäl lueel. Ŋɔ̈ɔ̈r kën ŋa? Kën Lual. Ŋɔ̈ɔ̈r kën Lual. Akala benen. Akala benen. Oh, ram wë menit. Ë 3-1, ë 2-1. Raan kuɔc raan, raan Aŋakuei Akuak guai. Mïth ë cɔl Leŋ Gɔi. Ku Dual. Al thiëc këda. Bol Cuti ë muɔny Koc. Maŋa, maŋa. Mariik ë muɔny Akuɛɛr. Mariik Malith. Kën Bol Cuti. Mariik ë Bol Cuti. Juël Thɔɔr. Aka cït kak aa nyaar Apiliɛm. Rakat pi Karaba. Rakat pi Karaba. Kɔc ke ca bï kuɔ̈c löm ë kɔc daai, kɔc ke nɔŋ yuïr nhial, ke ya kuɛɛr ka ke bɔ̈. Ɣak ye bɛ liɔɔk Aŋakuɛth, so jäl kuc bï ke ya cɔl ade. Aca kuɔ̈c cɔl ale malec, can kɔc, can Aŋakuɛth cal Akuak. Anyin nɔm määr kɔc. Aberic Malith. Ku kën Bol Cuti. Kën Bol Cuti nhial. Beric Malith ë mɛnh Akuɛɛr. Raan thiin cï pet batal. Beric Malith ë Bol Cuti. Luɔikë share and don't forget to follow the page. Beric Malith ë bɛ lɔ. Oh! Anyar awan. Athär arëët. Athär. Beric Malith kën Bol Cuti. Ë Bol ba lok Aberic. Arö thiëëc cï thäär ciɛth. Guɛc. Wui! Bï akäm lueel. Bara ye ŋa cï guai? Acï raan cï guai akɔc. Amï cïr ke nɔn thäär ciɛth. Oi. Bï ye cɔl Bol Ayiŋ Maluk Dual. Yïr ë 2-1. Yïr ë thou ë baai. Don't forget to follow the page. Yïr ë thok. Ami jäl lɔ nɔŋ akɛm, ba ke jäl thiëc thok math. Jäl ke bɛ̈n da ba jäl, cï pil cï lieu thok, pïc alik, ka kënë lieu thok. Yak röt. An tɔ̈ wan akɛm ke ka akɛm ke ke. Yen wo baai. Wo cï muɔ̈th, wo biäk ke tɔ̈ wuɔk. Ku wäär yen ku wo wäär. Ku me dan abu tak nïm kɔ̈k ku liepku. Wo bï riɛl ke biäk ke tɔ̈ paan Bor. Yen wo ke cït kënë wo ke bɛ̈ɛ̈i bei. Wäär acï bɛ̈nyda cï thiëëk thok. Luel ka cïn wïr bɛ̈r kɔɔr tɛ̈n. Wo muk thuk akaar. Macär Makuëi. Ca yen jiɛɛi yu, wo kɔc jiɛɛi yu, wo ka nɔŋ medan thïn. Macär Makuëi bï jäl ke Manyaŋ Gäi. Ku lëk ke maktab yic nɔm ateny kuëi. Ka kuany cök can akuma. Wo mïth ke adek wo akuma yen ke muk thul wo. Cul akuany cök ku piɛn ben piath. Ɣɔn piɛn yen piath medan yen col ëtök. Pɛ̈i ke dhoŋuan. Cul ajuëër nɔŋ akuma. Acïn macakël, ë dɔ̈ɔ̈r yen ka cɔl pɛ̈i ke, yen ka kek aa cɔk ke looi bɔ̈. Kë cä teny tuec lɔ looi, wärë bɛ̈ɛ̈k acï ke bɛ̈ɛ̈i bï medandɛn, acï path buk pol ëtök forever. Cïn kë bï rɔt thiëëk. Ayen. Rul anɔŋ ka cï ke jäl bɛ̈ɛ̈i bei. Acï lueel an, cï kur dham. Wek wec kuɔl röt. Acï lueel an, cï kur dham. Acï lueel ya lueel an, cï kur adït. Jël abïth ku yï lec. Ai raan bïït, ë na bɛ̈ɛ̈k ke bolis. Wɔ tɛ̈i wën wɔ bï raan dhiɔ̈ɔ̈k. Ana raan loi makalip, ku wɔ yuu bolis ku bï ku döm. Jɔl raan en ka bï ye kuma la cam raan. Aya luel ë kakuɔ, acuk ke cɔɔt ëden, Waragɛk acuk ke bɛ̈ɛ̈i bï kën Manyaŋ Gäi ke kën yen ke bɛ̈n. Ee yen yïn wan, ee yen yïn wan, ke ba thiëc ke. Wek ka cï wërëk acak bɛ̈ɛ̈i bei. Ye ŋa jɔl a muk thul ye wek wën ake ka nɔŋ raan de cï rɔt dhiɛɛt? Raan muk thul ke. Medan. Raan muk thul yen ëmënë. Ke Medan GIU. Ye ŋa bɛ̈ny GIU? Ke Macar Makuei. Ke yen ke muk thul Medan. Ka lui wo mun ta bɛ̈n Macar Makuei. Ku Manyaŋ Gäi. Waragaŋ de ku të cïn la päth thïn. Kan ke päth kan ë wan Majök kan ë referee. Kan Medan ke dak wo kɔc jɛ, wo kɔc GIU. Wo kan naŋ Medan Madina tën. Ku nɔm Makër kɔ̈u. Makër kɔ̈u tɔ̈ kën wɔ ke referee. Tɔ̈ kën wɔ. Alia wo ka luöi. Ka luöi. Yen ka cɔk aca tɔ̈ ka nɔŋ de ŋɛc can ë randa. Ke mɔc Madiŋ, Madiŋ kën GIU wɔ ka tɔ̈ Madiŋ tën. Wo Medan, ayuk muɔn ta tök cï man wäär lithik. Akin jal atɔ̈ kën wɔ. Ee yen wɔ cï thok anïn acuk piŋ Medan ë le official le cï rɔt be thiëëk. Makër kɔ̈u nɔŋ kë ba lueel. Ee yen. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Abia, bɔl wɔ kɔc daai wɔ ku jam wɔ kɔc tɔ̈ baai, ɛn wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt baai. Yïn kɔɔr ke cɔl Pol. Yïn ka yïn kɔɔr. Wɔ man në Pol da cu thöl ku ka wɔ cï jɔ bɛ a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Ku na cï a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke kërë thii akɔr bu ya juëër acan mum bï a tɔ̈ ke piɛth cï man cï wan Majök cïn bɛ luui ëköölë. Ku lon wäär aköl ya luɔi ɛn aköl wäär. So yï ŋën lon da piath. Yen ke cäk de adäŋ. Dhil acïn kë ber kɔc ŋadï thïn. Acïn kë ber kɔc, acïn kë ber kɔc luɔi jam. Ba tim thou wɔ wan Pol mia thëti wan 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 akuɛ. Yen. Yen acïn kë ber, acïn kë ber pïïr luɔi jam. Wɔ jam ku le kun na yï mɛn pan Bor ku yï bɛ̈n ë ke Pol bɔda. Ka bɔ̈ raan dï. Ke Pol kɔc bɛ̈ɛ̈i ënë. Wɔ cï kor, ke cït man dham, cï akuma lueel kuany, ke cäk da yuk lueel. Wɔ kac ke mum, ku wɔ kac ke dhiac, ke wɔ le, ke wɔ kac buk riɔ̈c acan ŋut ënë. Ë tëde Pol kënë. Ee, yen akënyda, yïn cu leec, yïn cu leec, yïn cï piŋ kɔc daai, ca bɛ lueel, acï piŋ a daai ke kɔ̈kë. So, yen ke kërë kɔɔr ku buk piŋ kënë, cï pil cï lieu thok, wala kënë lieu thok, because ë cï thiëë wäär. Ya, ke ka yïn ye ŋa? An ke Manyaŋ Gäi. Manyaŋ Gäi. An ke muk security personnel in this field. Na ye raan ŋic kuc de, an ke muk baŋ security. Macar Makuei yen ke tɔ̈ ke chairperson. Lɔŋ GIU. Lɔŋ GIU. Wäär cïn ë thiëëk thok, wɔ cï bï lɔ nɔŋ aŋadï, nɔŋ atɛny piny. Alok ku wɔ cï wërëŋ daŋ kek yen. Nyuɔɔth nhial. Yen ke wërë kën we kɔc daai. Yen ke kɔn ku gɔ̈r kënë, can wäär cïn en thiëëk. Acie wërëŋ da jiɛl agam, ke wɔ jäl a yen kënë. Wërëk ka cie kë bï rabac, ë kë nɔŋ wërëk. Kënë thamde ke kënë yen atɛny piny. Yen acï yen wɔ ë pil. Acï kör dhaŋ. Ku acï kör lec. Luel na yök dhaŋ nɔŋ yïn, ka jäl. Kë cï lueel ke kënë ka tɔ̈ ŋadï, atɔ̈ wërëŋ yic. Bak dɛ ke kënë. Ku kë kaar ba lueel ke kaar ba lɛ̈k mïth akɛckuɔ. Ë dɔ̈ɔ̈r yen ke, yen ka kɔɔrku. Acan ben kɔc aa yuir ë dɔ̈ɔ̈r. Ku yuir, ë ben bï kɔc röt nyiic, ku acie nɔŋ kë tɔ̈ thïn, ë bï ŋɛ bï nyiic, cï man plan ë ŋɛ, ë ŋɛ, ë ŋɛ. Cï man kɔ̈k kɔ̈k, aa nyiic rem ë keek ëmën ë kɔ̈kkë, ku tɛ̈kde kuc keek, ku kë cɔl nyic ke, ë yuir. Ku kënë, alë ba lɛ̈k baai, macakil acuk kɔɔr ë pil yic tënë. Yen ke cäkde, wɔ cï keek atac, wɔ në bolit. Anɔŋ makalip yɔɔt yïn wei, ke yïn dhiɛl yïn cɔl nambɛth bolit ke kën. Wërë kɔ̈u, wërë kɔ̈u kën. Ku ke ka yu direct ku bï pil thïn kën arabia ku kën ka cï lar thijun kum 13. Man kën acu looi, acu lar ku kën niaba, waragɛ, ku acu lar nɔŋ commissioner bolit, kën acï nyic pilda, ë ya open. Bɛ̈nyda, ë la Juba. Yïn Macar Makuei. Yïn ke döŋ, yïn ye acting? An ke döŋ, man thiɔ̈kë. Wën referees. Wën referee. Yen, thank you. Akei. Ë referee da. Ku wan. Wɔ ke bï wal, Kuɔl Nyɔk, wɔ ke bï nhial, wɔ kɔc GIU. Bï ya kum. Wɔ ke bï Jiök Mac, wɔ ke bï nhial, bï ya kum. Akec Maluɛɛr, wɔ ke bï nhial, bï ya kum. Wan Majiök, ë raan tɔ̈ ë GIU wën thɛɛr, aca ber bɛ lueel. Ku yen manë, yen ka cï atɛny pec, yen ka bï dhil caal alë, radic, kë cï appointed ë referee. Manë na nɔŋ të bï raan ŋɛc piŋ, ke ka bï dhiɛc ke ŋadï ke cï laar rëëdï cök wäär. Ke pil cï thiëëk, ku ka bï dhiɛc ke cï dhuöör man köölë, rëëdï cök, cï kën na de ke pil aca liu thok, ku ka ca yiɛn ŋɛk ŋɛk. Yen, shukran, acïn ka ba ke bɛ thiëëc yïn, because kɔc aa daai. Ku këriëëc bɛ̈n ë jäl aye social media. Bï raan kɔɔr en abï jäl aye. Bär, an cï thou an, an cï thou an kek an, nɔŋ yuir, nɔŋ yuir tɔ̈ next. Bär lueel a yïn ye ŋa? Ɣɛn ë jɔk rɔt ba jam rin, ɣɛn ë cɔl Jɔk. Ɣɛn cɔl Mac. Arin cuɔɔr. So, ka ke duɔr ke cuɔɔr ke piɛth. Pol a mia ko, mia 30. Wën wɛ̈t Aŋakuɛi. Ye yï ŋa main actors, kɔc wën nɔŋ wiir? Ee Biöör Macar kënë ŋadë, kënë Anyuɔn tu. Biöör Macar ka Anyuɔn tu, ca piŋ ba ye, aye köl tï, thëëi ka Aŋakuɛi ayuɛ̈r kënë Ater. Ka ca Ater? Ee yen aa. Ee yen, thank you. Wek ca ke le. Wek yïn Col. Wek kɔc pec. Man cïn wɔ jäl bɛ̈n, wɔk aa jäl naŋ riɛl. Anɔŋ kë loi rɔt en wɔk aa dɔm kë. Wek kɔc pec, wek jäl lui balak na wɔ. Raan abï aa register. Can ku nyïïr raan ë raan dak, anɔŋ raan de ber bɛ̈n kënë penyde. Luel ku jäl. Ayɛn bɛ lui register, bɛ lui register na we. Ka ye kɔc kɔ̈k. Man cïn löŋ bɛ̈n bei. Kë wäär anyicku. Ku ayuk lueel yïn jɔt amär. Yïn rɔt jɔt amär, ku acï ber aa këdït awei, yïn cï ber cou. Yen apath. Wek ca ke piŋ. Yen, thank you. Yen apath. Maria Cɔt. Malɔth. Yïn ë ŋa? Guɔ ba riɔ̈c. Ee këdït ë cɔl M16 kënë Mariar Cɔt. Yen ke panandït nɔŋ din nyïïr ke bɛ̈ny piu. Kënë cɔl we wärɛɛdë. Yen ka Jöŋ Nebi. Ye yak piŋ ëdë Kolnyaŋ athany athɔ̈c yic. Aluel nɔŋ mac ku wek kën kan bɛ̈n bei. Yen, we cak leec we kɔc daai, Mony Toy Wrestling page. Wɔ cï thök aca piŋ medan karaba acie thok ber thiëk. Yen ke bɛ̈ny security ke ŋaar anɔm tï. Nɔŋ wërë, mu wërë ke bɛ̈n. Abak dɔm yic ëmën, ku ka bak jäl bɛ la tuɔɔc alë. Ku ka bak piŋ alë, bï cal ke degree atɛ̈ny page alë thëër. Radio yic. Yen, thank you. Bye. Thank you too.